Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Ram Lekthe arong amekar Sartuk Rongpi arta 55 bicycle pen kedamtang Phre achiklo niphai 18 arni kangsam porphai 4:30 apor malom tovar along ahir ingtangrak pen kachingkoi amat aphu along amek kedokok ajoine tongsekot pen se kelang ponji aphan Golaghat Civil Hospital along ponlo. Sita nonke operation serak nangpo pusi doctor pen pachinisi ahem asor atum tangka kadure pen kesung asonsi do. Nilip constituency keparlo Ram Lekthe arong amekar Sartuk Rongpi arta 55 kedamtang apor amethang arong atovar along bicycle pen hem chedam bom ahut tovar along menmen chainong kekok ari cycle along kivurdunlok ajoine chingkoi bupsi aphu abang interlocking atovar along aphu klitaklo. Laso ajoine tongsekot pen adung arei lapen ahem asor atum ingthurdunsi Golaghat Civil Hospital along ponlo. Bonta along kaprek ponnon pusi Arogya Hospital along ponthulo. Ladak ta un-e pu amat nonke Dimapur Faith Hospital along Phre niphai 20 arni ponsi non ICU alongsi bipon nangkoklo. Doctor atum kipu atengke aphu alongsi amek kedo, lasi prapjin pen operation serak nangpo pukok ajoine ahem adon arap atumke kematha bidi jutkoklo. Non amat tangka lakh 5 sose nangji kopuloma pusi penang an hormu ta chejorlo. Sita nonke arideng along tangka avepinlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen kadokave arat atum ta nangcherapdun vektha pusi ahem asor atum pen choningri pon. Bank account number 41578383115. IFSC code number SBIN0009405. Contact number 8133864304 along kerap kepidunji aphan ta choningri ponthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.